Azul fell-awen, anṣuf yis-wen. Tanemmirt imi d-terram ɣef tinubga-nneɣ. S lferḥ d ameqqran i d-tellam gar-aneɣ. Nessaram ad nili ɣer lebɣi-nwen d lebɣi n wid akk ara ɣ-d-yeslen. Akka ar deqqal. Ass-agi nemlal dagi i wakken ad nerr tajmilt i yiwen gar tgejda n umussu adelsan. D yiwen i iqedcen aṭas di tdukliwin. Mačči yiwet tdukla neɣ snat i d-yeslal, imi yella gar imezwura i d-yesbedden tadukla. Mačči ala netta, aṭas i yellan yid-s, am netta am yimdukal-is, maca yebda amussu adelsan n tdukla si temẓi-s. Xas akka deg lweqt-agi, paṭan-agi n Covid-19, ur ɣ-iserreḥ ara ad nexdem tafaska meqqren imi d bnadem yuklalen, maca nxeddem-d leqdic akken i s-nezmer. Wagi d Lhacimi Tuzar, imi iniɣ mreḥba yes-k a Lhacimi, anṣuf yes-k. Tanemmirt imi tqebleḍ leɛraḍ-nneɣ i wakken ad k-nerr tajmilt, s lferḥ d ameqqran i telliḍ gar, ahat, tgejda i d-yesbedden amussu adelsan. Tuzzleḍ aṭas fell-as, ass-agi nella-d dagi i wakken ad nsel, ad d-tefkeḍ awal-ik ɣef tikli-inek deg umussu adelsan gar tdukliwin, tdukliwin i d-teslaleḍ, imdukal-ik i tqedceḍ, uguren i d-temlaleḍ. Ass-agi nella dagi nekkni d yimdukal i wakken ad nsel, imi xas nusa-d nekkni ɣer tdukliwin, tella tezwareḍ-aɣ. Anṣuf yes-k. Tanemmirt-nwen ɣef imi i d-tɛerḍem ar tedwilt-agi. Ferḥeɣ aṭas, aṭas deg-s, meḥsub, en toute modestie, am akken qqaren s trumit. D azal meqqren, meqqren i tefkam, xaṭer, am akka d-nenna, s tidet, nebda-d amennuɣ zik, nebda-d amennuɣ zik, umeɛna d abrid i d-nufa i nenǧer déjà. Donc, nekkni d yiwen le maillon kan n selsla, nekcem-d, c'est un maillon, amennuɣ-agi n tmaziɣt, neɣ leqdic-agi ɣef yidles, d selsla. Tekka-d si lebɛed, mačči, ulac win i izemren ad tt-iwali ansi d-tekka. Ulac amezwaru-ines. Ulac, meḥsub, ad tt-tettabaɛeḍ, ad tt-tettabaɛeḍ, ad tafeḍ ur tt-tekfuḍ ara s leḥsab. Aṭas i yennuɣen ɣef tmaziɣt, aṭas i ixellṣen s idammen, s idammen-nsen. Meqbel ad d-nekcem nekkni s annar umennuɣ, ad d-nesmekti kan Harun Muḥemmed, s yeɛfu Rebbi, i d-isɛeddan aṭas n wussan di lḥebs, accusé de poseur de bombe. Netta yexdem-d, il était étudiant, yella d asdawi di tesdawit n la fac centrale n Lezzayer, yessufeɣ-d yiwet n tesɣunt, une revue, anda di la couverture-ines ixdem-d, ismi d-tebda mliḥ l'arabisation les années 74, yessufeɣ-d di la couverture, ad tafeḍ d yiwen n lɛebd, rran-as l'alif sufella, amarṭu, ccɣel zeɛma ssentun l'alif-nni am umesmar daxel uqerruy-is. Ɣef annect-agi, ɣef ciṭuḥ-agi kan, meḥsub di lweqt-nni, c'est un éveil i wid akk iqeddcen ɣef tmaziɣt, akken ad dduklen, axaṭer iwala ar zdat le danger i yettɛassan tamaziɣt. Donc, wagi, seg-ra tajmilt aṭas, aṭas, yella ara gar-aneɣ ass-agi yemmut. Tewwi-t lhemm-agi n tmaziɣt i t-yewwin, asmi d-yeffeɣ si lḥebs, yerna ara aṭas, labeɛda imi d-yufa tbeddel teswiɛt mliḥ, mliḥ ɣef tmaziɣt. Xas akken meḥsub di lweqt-nni, wid yennuɣen imezwura wwin-d tamaziɣt, umeɛna wigad-nni i ilaq ad tt-kemmlen, ur tt-ṭṭifen ara sérieusement, malheureusement. Donc, yufa-yaneɣ-d nbeddel, même amek nettɛici, amek nettnaɣ ɣef tmaziɣt et tout. Yufa-d ur nesseqdac ara tamaziɣt, alors que yettunefk-d lḥal, nezmer ad nemmeslay tamaziɣt, nezmer ad d-nessufeɣ tiktabin n tmaziɣt, nezmer ad d-nessufeɣ isaruyen s tmaziɣt, nezmer ad nexdem ticeqqufin umezgun s tmaziɣt, umeɛna netta mi d-yeffeɣ yufa-d aṭas n lexṣaṣ i yellan. Sima yufa-d amennuɣ-is ur ikemmel ara. Ikemmel ara am akken t-yebɣa netta, i ilaqen ara ɣ-yawin meḥsub rapidement ar la victoire. Meḥsub ad d-nawi la victoire, acu d la victoire? mi ara tili tmaziɣt elle est généralisée. Llan wiyaḍ am Mass Beḥbuḥ Leḥsen, i d-issufɣen une revue s tmaziɣt, daɣen ass-agi yella ara gar-aneɣ. Aṭas n wigad i iruḥen, meḥsub ass-agi ulac-iten, ass-a Mulud Mɛemmri, Kateb Yasin, wigad akk iqedcen deg umennuɣ n tmaziɣt. Donc, wigad-agi akk d abrid-nsen i d-nḍfer, ismi ḍran les événements n 88 di tmurt-nneɣ, ddula tserreḥ-d i leqwanen bac i nezmer ad d-xelqen ikabaren n tsertit, parti politique, neɣ tidukliwin ara iqedcen pour la citoyenneté, am tidukliwin tidelsanin, neɣ wigad ixeddmen di tussna, scientifique et tout. Annect-nni, nekkni déjà, aɣbalu, anda lliɣ d aselway amezwaru, nexleq-itt-id le 10 décembre 1989. Dɣa nexleq-itt-id, imiren ulac les sièges, ulac, nejmeɛ di jardin public-agi yellan ukessar. Nenna-yas, puisque yeffeɣ-d lqanun, ad nexdem tura ɣef tmaziɣt légalement. Nella zik, c'était un collectif. Un collectif, qqaren-as Amazday Adelsan Aɣbalu, i yellan yebda-d les premiers pas-ines di l'université. Nxeddem akka des revues, nqeddec di l'MCB, amussu adelsan amaziɣ. Imiren ulac l'MCB commission neɣ coordination, yiwen l'MCB i yellan, neddukel akk deg-s, Mouvement Culturel Berbère, i d-ixelqen en 80. Umbeɛd mi nenjmeɛ, donc on était parmi les premières associations, s tidet, les premières associations i d-ixelqen les années-nni, aṭas. Axaṭer di 3 snin à peu près, xelqent-d plus de 5000 associations i d-ixelqen dagi kan di la wilaya Tizi Uzzu. Ulac taddart i nesɛi ara au moins yiwet neɣ snat n tdukla tadelsant. Yakk xelqen tidukliwin tidelsanin. Sɛiɣ d'ailleurs le fichier des associations lweqt-nni. Mais timezwura irkelli, tella Amuggar, Larebɛa n At Yiraten, tella Si Muḥ Umḥend n Micli, tella Idles, dagi di Tizi Uzzu, akked Aɣbalu. Aɣbalu, mbeɛd, donc, nettnadi anda ara nejmeɛ, nettnejmaɛ tikwal di lqhawi, nesɛa tiḥdayin, des fois, qebbelt ara nejmeɛ di lqhawi, parce que d'abord, il y a beaucoup de bruit, tzemreḍ ara ad tnejmaɛeḍ. Qlilit wigad ara k-d-yefken lqahwa, ad sufɣen akk les clients bac ad tnejmaɛeḍ. Les horaires ne nous permettent pas. Nettnejmaɛ plus soit di le Croissant Rouge, Croissant Rouge ar Lqeccaya, ad s-yeɛfu Rebbi, i ɣ-d-yettaken la salle, en dehors des repas-nni xeddmen, neɣ di le jardin public. Le jardin public, da ulac lɣaci, nxeddem kan akka d tarbaɛt tamecṭuḥt. Nleḥḥu, nleḥḥu, nxelleq-d des activités, nxeddem le théâtre, nxeddem le journal, l'enseignement n tmaziɣt surtout, par correspondance, xaṭer ur nesɛi ara littseɛ akken ad nesɣer tamaziɣt di le siège-nneɣ. Nettceggiɛ, nessaweḍ plus de 7500 élèves à l'échelle internationale. Donc, nesɛa des élèves marocains, nesɛa des Allemands, yerna c'est des vrais Allemands, hein. Nesɛa des gens si Ɛennaba, i yeɣran akk tamaziɣt. I yeɣran tamaziɣt, di Ɛennaba. D'ailleurs, ad wen-d-ḥkuɣ kan une anecdote. Yiwet, c'est une docteur en médecine. Tura-yaneɣ-d, tenna-d nekk sɛiɣ un doctorat en médecine. Ɣriɣ di Marikan. Ur ẓriɣ ara ma sɛiɣ le niveau akken ad ɣreɣ tamaziɣt. Tenna-d ur ssineɣ ara, je suis un arabophone. Umbeɛd nniɣ-as, c'était un honneur i s-répondiɣ. Nniɣ-as, ad nwet, ad nwet, alma tuɣaleḍ ad tettmeslayeḍ tamaziɣt akka am nekni. Tuɣal tettmeslay tamaziɣt. Nekni, on était des pionniers di tmaziɣt. C'est vrai, ulac lakul ur neɣri ara tamaziɣt. Nennuɣ akken ad tekcem ɣer lakul. Mi neqqar-itt, nesselmad-itt. Ad nɣer un paragraphe s tmaziɣt, ad nɣer Mulud Mɛemmri, cwi yura Mulud Mɛemmri, cwi yura Salem Caker, ad nɣer le livre d'exercice-ines, ad t-nceggeɛ, ad nexdem les exercices, ad ɣ-d-yuɣal. Ismi d-nexdem les cours n tmaziɣt, abrid amezwaru, nkukra. Nugad amar ad ḍsen fell-aneɣ lɣaci, ad truḥeḍ ad tesɣreḍ yiwen aseggas, umbeɛd ad tafeḍ ur yessin acemmek, i keččini d ayen kan i d-leqḍeḍ i s-temliḍ. Umbeɛd nesteqsay, nruḥ ar yiwet n l'association, qqaren-as Imedyazen. Di la fac centrale n Lezzayer, Ḥamid Ubaɣa i tt-yeṭṭfen, mazal-it ar ass-agi ad tnadim di internet, c'est l'un des principaux animateurs ass-agi, di internet, le lexique-nni yellan sur internet. Netta i d amezwaru i t-ixedmen, isem-is amawal.net, ad tkecmeḍ, et même il est téléchargeable sur portable. Ruḥeɣ ɣur-s, nniɣ-as, amek tesselmadem kunwi tamaziɣt, est-ce qu'il y a des résultats? Nnan-aneɣ-d am akken c'est magique. Nnan ṭṭef Mulud Mɛemmri, mi teɣriḍ une page, selmed-itt, ad tt-yelmed. Nnan-d c'est magique. C'est pas la peine akk ad tpoziḍ la question. Teḍra akkenni. Ad nɣer da, ad t-nceggeɛ, ad d-yuɣal, ad t-id-naf yessen. Au bout d'une année, beɛd, ugaden yeɣran, ils ont pris du plaisir, xaṭer kul amek nxeddem. Mačči kan d l'écriture-nni, nsemma-yas initiation à l'écriture. Mi nettnadi tiqnaẓ, nettnadi timucuha, d tigad-nni nettak-d les textes. Donc, on transmet en même temps un patrimoine. Un patrimoine, neɣ ad d-tiniḍ des écrits du terroir, oui. Du terroir. Tesɣreḍ, par exemple, Faḍma Tmenṣur, yemma-s n Ṭawes Ɛemruc, ayen tura, par exemple, Lettre de ma vie, Histoire de ma vie, Histoire de ma vie. Amezruy n tudert-iw, tura yella wi t-yerran ar tmaziɣt. Winna ad t-id-nerr nekni ar tmaziɣt s tmɛemrit, umbeɛd ad t-nceggeɛ, et puis umbeɛd ugaden yeɣran aseggas, nnan-asen dayen tekfam. Après ttarun-aneɣ-d, qqaren-aneɣ-d, mais ilaq ad nkemmel, acu ara tkemmleḍ, dayen tekfam. Ilaq ad nkemmel, dɣa nexdem deuxième niveau. Deuxième niveau, nsemma-yas formation de formateur. Win yebɣan daɣen ula d netta ad yesselmed tamaziɣt. Umbeɛd kfan, daɣen nnan-d ilaq ad nkemmel troisième niveau. Umbeɛd nexdem-as troisième niveau, nsemma-yas niveau de recherche. Ilaq albaɛḍ ad ixdem une recherche ɣef tmaziɣt, ad ɣ-tt-id-icekka, une traduction, un film, un livre de poésie, une production littéraire, ad ɣ-tt-id-icekka. Tella yiwet teqcict tessewhem-aneɣ mliḥ, dagi isem-is Taklit, d'ailleurs tuɣal animatrice di la radio, ẓer ma teslam s-is, après elle a disparu. Iwaḍiyen, Taklit. D'ailleurs nniɣ-as amek i m-semman Taklit, tenna-d axaṭer zik yemma-s, ẓriɣ d nekni s Leqbayel, nettamen mliḥ s wayen akk, on respecte aṭas n leḥwayeǧ, fahmeḍ? Amkan-agi ilaq ara s-tessimseḍ, axaṭer ttɛeddayen fell-as iɛessasen, tarict ilaq ara, xaṭer din i llant akk les réserves, la misère, qqaren-aɣ-d nekni, asmi nella d imecṭaḥ, yettali tara ar tarict, axaṭer llant tewkilin. Llant tewkilin, bac ad ɣ-ssaggaden, akken i netttuc ara les réserves, xaṭer ad d-taweḍ la moitié de l'année, kfan iniɣman, ulac acu ara teččeḍ. Donc, nettamen mliḥ s wannect-a. Donc, tenna-d yemma-s, ttmettaten-as warraw-is, mmuten watmaten-is, donc tenna-yas, le prochain semmiɣ Akli. Yuɣal d taqcict, dɣa semman-as Taklit. Tenna-d bac i ttmettateɣ ara, tuder. Ur temmut ara, tɛac. Donc voilà. Donc tinna tewwi-aneɣ-d un travail incroyable. Yakk les recettes n lmakla n Leqbayel, waḥed 200 pages, akked tiqnaẓ, timseɛraq, amek i s-teqqarem. Donc, tefka-t-id waḥed 3000, nniɣ-as mi annect-agi texdimeḍ ara 3 mois. Tenna-k ça fait 13 ans la xeddmeɣ ccɣel-agi. Comme i sɛiɣ ara le temps, et que le niveau-agi-nwen c'est la recherche, ilḥeq-d le délai t-déposiɣ, d wagi d-fkiɣ. Nniɣ-as mi wagi ilaq ad iɛeddi les droits d'auteur. Xaṭer nna muc ma newwi-am annect-agi, ccɣel nuker-ikem. Tenna-d xedmeɣ-t i tmaziɣt, i t-xdimeɣ ara, twaliḍ meḥsub nniya n lɣaci i tmaziɣt. Donc, umbeɛd, nenna-yas, bon, lukan ad t-nejmeɛ di l'association, d'ailleurs, mazal-it ɣur-i nekkini, yetteffeɣ ara jamais, xaṭer nekkni, les conditions, ilaq ad nesɛa le droit de publier ayen ara ɣ-d-fken lɣaci. Mais finalement, nufa-d win izemreḍ ad t-publier. Xaṭer c'est une recherche de trésor. Ccɣel ilaq ara s-t-nawi, ilaq ma nexdem, ma npublie-t-id ɣef yisem-is. Donc, nejmeɛ-it, llan wiyaḍ des lexiques, llan aṭas n les œuvres de recherche. Ɣef annect-nni i d-nniɣ, meḥsub aselmad n tmaziɣt, di lweqt-nni, on était les pionniers akked uɣbalu, mbeɛd amusnaw, amusnaw spécialisé uniquement di l'enseignement n tmaziɣt. Axaṭer nenna-d belli kismi nefreq akked uɣbalu, il y a un côté ṭṭfent uɣbalu, d le théâtre, l'enseignement n tmaziɣt, akked la poésie. Nekkni nexdem-d l'enseignement n tmaziɣt kan, l'édition. L'édition. Donc, i nxeddem ara le théâtre, nexdem des festivals de poésie, nexdem des festivals de théâtre. Mais i nxeddem ara nekkni le théâtre. Ur tellim ara tmontim kra n tceqquft, neɣ? Ur nmonti acemma. D aɣbalu i yettmontin. Ata dɣa dagi gar-aneɣ. D aɣbalu, Smaɛil qui a été le deuxième, le troisième président après nekkini. Iɛedda yiwen meqbel-is, après iɛedda Smaɛil. Mais on est resté toujours proche et partenaire. Xaṭer c'est la famille qui s'agrandit. Ilul-d yiwen di la famille, d tameɣra. Di le mouvement associatif, mačči am le mouvement politique. Le mouvement politique, ccɣel am akken d takna i d-yernan ar ddunit. D aɛdaw. Ah, d aɛdaw. Ayɣer akkagi yella uparti-agi, umbeɛd ixleq-d uparti-agi, d ddewla i t-id-ixelqen, u nnan-as ini kunwi d-ikra ddewla, bac yettili ara, dɣa ma yella troisième, c'est la catastrophe. Ma d le mouvement associatif, non. Mi d-texleq une association, ad s-nezzi akk akken ad tesɛu les moyens, neɣ ad tutiliser les moyens-nneɣ. Nekkni, ça a toujours été le principe du mouvement associatif. Nesɛa un siège mačči nneɣ. C'est le siège de toutes les associations. Nesɛa le matériel, c'est le matériel de toutes les associations. Nesɛa le véhicule, c'est le véhicule de toutes les associations. Nmonti un projet, nsiwel i les associations yettemcabin akken ad montin un projet. Ismi nmonti nekkni amusnaw, ilḥeq-d 2002, donc on est né en 91. En 2002, c'est 11 ans après. 11 ans après, il y a eu des accords d'association entre l'Union européenne et l'Algérie. Donc, les accords d'association, c'est les accords MEDA. Dinna, l'Union européenne finance des projets pour les associations. Il faut participer selon un canevas, un règlement. Ilaq ad tparticipiḍ ɛla ḥsab n wayen nutni i zemren ad finansi. Akini nekkni nufa belli qu'il y a un problème d'environnement. Ad nfinansi kan l'environnement. Nesɛa un projet de droit de la femme, izerfan n tmeṭṭut, neɣ izerfan n llufan, neɣ ad d-iniḍ les droits de l'homme, izerfan n umdan. D ayagi kan i nezmer ad nfinansi. Et donc c'est à prendre ou à laisser. Nufa-d belli les associations n tmaziɣt ad uɣalent marche arrière. Mi ttekkat ara. Nekkni c'est par hasard i nettekka. Amek i nettekka nekkni? Amusnaw, on était les premiers à monter un projet avec l'Union européenne. On a monté MEDA 1, xaṭer il y a eu MEDA 1, MEDA 2, MEDA 3. Donc, la première année-nni kan, tella une association n Wehran, tekkan dans une réunion akked l'Union européenne, nnan-as nettnadi une association en Kabylie i izemren ad, meḥsub, ad montin un projet avec l'Union européenne. Donc, fkan-asen tilifun-iw. Sawlen-iyi-d l'Union européenne, nnan-d: est-ce que tzemreḍ ad ɣ-tjemɛeḍ des associations? Nniɣ-as zemreɣ. Donc, sawleɣ i kra les associations, nennejmaɛ akked l'Union européenne, u ass-nni nekk ur stufaɣ ara. Ur stufaɣ ara mliḥ, donc j'ai quitté la réunion. J'ai quitté la réunion, nniɣ-asen fket-iyi-d kan acu tzemrem ad tfinansim, nekkini ad wen-d-fkeɣ acu txeddem l'association, ǧeɛleɣ am les demandes subventionnées xeddmen di la wilaya neɣ. Finalement, mi ɣriɣ winna, ufiɣ il faut répondre à des questions. D'abord, acu le problème i yellan? D acu, c'est partagé en plusieurs étapes. Quel est le problème? Acu n wuguren i yellan i twalam? Acu, amek twalam kunwi tzemrem ad tréglim uguren-nni? Et puis, acu wen-ilaqen? Safi, dagi tufiḍ a Lhacimi sɛan ilugan, sɛan des critères i xeddmen nutni. C'est des critères de sélection. Umbeɛd nufa-d yewɛer mliḥ. Nebda nettmonti, bdiɣ ad ttrépondiɣ aux questions et tout. La première partie, ça concerne l'association. Umbeɛd kecmeɣ di les problèmes. Bdiɣ les problèmes-nni, acu yellan akk les problèmes, bdiɣ-d un projet de médiathèque. Nniɣ-as nekkini ilaq ad xedmeɣ un lieu anda ad ttnejmaɛent les associations, ad yesɛu tous les moyens. Ad tili lqahwa dinna, ad yili les moyens informatiques, les moyens de photocopie, les moyens audiovisuels, d win i montiɣ la médiathèque. Kfiɣ-t irkelli, mazal la correction, mazal 2 jours ad déposiɣ. I déposiɣ ara, yuɣal ɛyiɣ, nniɣ-as anef-as, ad t-ǧǧeɣ alma d l'année prochaine, puisque ad xedmen un autre appel. Ssawlen-iyi-d si l'Union européenne, et c'était, tagi d-issawlen, d taqbaylit. Une brave femme, tenna-yi-d, amek le projet de l'association Amussnaw? Nniɣ-as, puisque tennam-d c'est en 5 ans, donc nekk l'année prochaine ad déposiɣ. Tenna-k safi, ur texdimeḍ acemmek. Nniɣ-as, si, nniɣ-as kfiɣ-t. Tenna-d acu tettṛaǧuḍ ad tt-déposiḍ? Nniɣ-as mazal la correction et tout, tenna-k ḍebber aqerru-k, corrigi. Nniɣ-as mais puisque mazal l'année prochaine, le temps de corriger, nniɣ-as, et puis amek ara xedmeɣ, ad t-ceggɛeɣ par mail. Tenna-d non, déposer di Wehran. Nniɣ-as di Wehran, mais nniɣ-as mi yebɛed Wehran. Nniɣ-as ẓer acḥal ikilomètres i yellan si Wehran ar Tizi Uzzu. Tenna-d ḍebber aqerru-k, débrouille-toi. Mbeɛd, nniɣ-as, je vais réfléchir, tenna-k tu vas pas réfléchir. Tenna-k kunwi s Leqbayel, tḥemmlem dderz d uɛeggeḍ, tettfawem iceṭṭiḍen. Tenna-k ni l'année prochaine, ni dans 2 ans, ni dans 3 ans, ad tdéposim ara. Tenna-k l'année prochaine, daɣen ad d-tiniḍ l'année prochaine, l'année prochaine, ad d-tiniḍ l'année prochaine. Tenna-k vous ferez rien. Tenna-k teqqarem kan akkagi, vous ferez rien du tout. Mbeɛd nniɣ-as ẓriɣ, nniɣ je vais le déposer. Tenna-k ẓriɣ belli tzemreḍ ad tt-tdéposiḍ. Mbeɛd sawleɣ-as i Smaɛil Smaɛil, secrétaire général de l'association, nniɣ-as ass-agi nuit blanche. Nniɣ-as ad d-taseḍ s axxam, on va corriger. Sawleɣ-as i yiwen, c'est un camionneur yettruḥu ar Wehran. Nniɣ-as ma tessneḍ bien Wehran? Yenna-d ssneɣ. Nniɣ-as ma tzemreḍ ad tuɣaleḍ azekka? Yenna-d mais, yenna-k ilaq transport, yenna-k azekka, je sais pas, mačči d axeddam. Nniɣ-as ad k-xellṣeɣ transport, ad k-xellṣeɣ taxi, l'essentiel ad k-d-fkeɣ une adresse, tu déposes un courrier. Yenna-d d'accord. Nekfa à 3 heures du matin la correction, ruḥeɣ wwiɣ-d winna si Tedmayt, serseɣ-t di lṭaksi, midi yessawel-iyi-d, yenna-d déposé. Dɣa sawleɣ-asen i l'Union européenne, nniɣ-as on a déposé, tura wissen. Donc on a été retenu parmi les six associations i yemontin un projet avec l'Union européenne, les six premières associations. L'année prochaine, mačči l'année, 2 ans après, lancé un autre appel à projet. Donc on a contacté Aɣbalu, cfiɣ. On a monté ensemble, neqqim akkenni ensemble i tlata, les associations, nmonti trois projets. Yiwen c'est une bibliothèque, mbeɛd ur tt-id-déposi ara. Yiwen Madame Lamrous, l'environnement, kunwi l'école de théâtre, nekni le bus. Le bus des droits humains, afurgu-agi. Ben, newwi-ten-id di tlata. 33 projets. Ah, 33 projets. À l'échelle nationale, les trois projets yeṭṭfen d nekni kan. D nekni kan, yerna meqbel ad ɣ-ṭṭfen nekni, xaṭer c'est un projet qui rentre dans le cadre des droits de l'homme. Donc, nekni, en tant qu'association culturelle, c'est difficile de travailler sur les droits de l'homme. Mačči d tafellaḥt-nneɣ. Xas nekni, en tant que personne, nous sommes des militants des droits de l'homme. Xaṭer tamaziɣt, c'est une question de droits de l'homme, c'est un déni identitaire. Mais nekni nqeddec ɣef tmaziɣt bac ur tettmettat ara. Xaṭer ulac wa iqeddcen à notre place. On va pas revendiquer tamaziɣt. Ilaq ad tt-nesselḥu. Ama si tu revendiques lmakla, lmakla attan d tama-k, ečč, nourris-toi, neɣ ma ulac ad temmteḍ. Ulac wa ak-tt-id-yefken. Jamais ad ak-tt-id-fken tmaziɣt, mi tt-tesselḥaḍ ara keččini, ar ass-agi. Donc, ismi ɣ-d-convoquer l'Union européenne par rapport à notre projet. On avait un seul concurrent, la Ligue algérienne des droits de l'homme. Tinna n Qsenṭin. Donc, netta da, nekni da, nnan-as, amek le projet-nwen, tout, nnan-d nehni c'est une ligue des droits de l'homme, kunwi c'est une association culturelle, acu ad ken-yawin ar wennar-nsen. Mbeɛd nenna-yas, nutni xeddmen ara ayen akka nxeddem nekni. Nnan-d, par exemple, Nniɣ-as nekkni nettnaɣ ɣef izerfan n tmeṭṭut, ɣef izerfan n llufan. Nutni c'est les droits de l'homme en général, iban ara. D acu? Pas précis. Par rapport à la femme, quelles sont vos positions? La femme, elle est déshéritée. La femme di tmurt-nneɣ, elle n'est pas majeure. Et kunwi, qu'est-ce que vous n'avez jamais fait de déclaration sur ça alors que qu'on l'a dénoncé? Yuɣal nnan-d non, nekkni c'est général, nekkni mačči, c'est pas des thématiques et tout. Donc, d nekkni, nnan-aneɣ-d l'Union européenne, écoutez, nnan-d d'ici une semaine, ma nessawel-awen-d, c'est pour signer la convention. Mi wen-d-nessawel ara, mazal lxir ar zdat, nniɣ-as d'accord. Une semaine i nekkni mi d-ssawlen. Donc, newwi-tt s leqder. Ma nekkni s Imaziɣen, ma nebɣa ad navansi, il suffit de se fixer un objectif. Il faut pas voir les obstacles. Les obstacles-nni, il faut les contourner. Il faut pas perdre de temps avec un obstacle. Tleḥḥuḍ deg ubrid-ik, yella lḥiḍ, c'est pas la peine d'essayer de détruire le mur-nni bac ad teffɣeḍ ɣer din. Ḍewwer-d akk sin, wwet-d akk le tour du monde, uɣal-d alma d amkan. Mais ça, l'objectif, ad truḥeḍ ɣur-s. Wagi i d l'objectif-inek. Il faut se fixer un objectif clair. Une association, c'est ça. Ilaq ad tesɛu iswi. D acu i d iswi? Le développement du théâtre, ixeddem ara nniḍen, ad k-d-yini win ur s-ssineɣ ara. La musique, nekkini c'est le développement du théâtre. Bɣiɣ ad txedmeḍ le développement de la musique, ixeddem ara, bɣiɣ le théâtre et musique, xdem kan le théâtre et musique. Ixeddem ara nniḍen. Bɣiɣ l'environnement, wali amek la musique-nni ad d-tawi l'environnement. Mais toujours, il faut pas abandonner la musique-nni akked le théâtre. Faut pas les abandonner. Mačči ad d-tiniḍ l'environnement yellan idrimen, ay ad ǧǧeɣ la musique akked théâtre ad ruḥeɣ s idrimen-agi. Akka kan ad taweḍ ar din ad kfun idrimen-nni, umbeɛd ad d-tafeḍ iman-ik teǧǧa-k tmacint. Mačči d win i d abrid-ik. Donc, nekkni, nenna-d, après 88, il faut sortir du stade de la revendication au stade de production. Nella d les militants, les MCB, nebɣa nekkat akken tamaziɣt ad tt-reconnin, nekkat akken ad nesɛu les droits-nneɣ, atan ibeddel lqanun, newweḍ ɣer din s idammen, neɣ on a arraché. Mačči fkan-aneɣ-d. Ils nous ont rien donné. Ar ass-agi, ils nous ont rien donné. On a arraché. Mmuten yimdanen, kecmen lɣaci ɣer lḥebs, lḥan, ttewten, wwin-d. Wwin-d, c'est fini. Et on va pas lâcher ayen i d-wwin. Izmer, ulac marche arrière. Marche arrière, ad nuɣal bac ad nuɣal daɣen. Qeddmen-aneɣ, nuɣal ad nuɣal. Et on n'abandonnera jamais. Donc, mais il faut passer au stade de production. Ilaq ad nmel belli atan nefka-yawen tamaziɣt. Donc, ad nrevendiquer axxam n les films nutni, axxam n théâtre nutni. On va passer au stade de production. On va produire, nexdem les films s tmaziɣt. On a été des acteurs. Nɣenna, xas i nessin ara nɣenni. Cfiɣ di La Roche-sur-Yon, i ɣ-d-fkan ara les visas, le groupe de chanteurs. Ferḥen akk Iṛumyen-nni. Dɣa ferḥen. Xedmen-aneɣ-d akka, nnan-ak, vous n'avez pas votre troupe théâtrale ni votre groupe de musique. Ḥaca les dirigeants des associations. Nniɣ-as, ils sont là, anda llan? Nniɣ-as, d nekkni. Aw! Nniɣ-as, ad nɣenni, ad nexdem le théâtre. Aw! Nniɣ-as, oui. Dɣa bɣan ad ḍsen fell-aneɣ mi ara d-nali sur scène. On n'a jamais fait de théâtre. Nekkini, personnellement, je n'ai jamais fait de théâtre. Armi d ass-n. Je n'ai jamais chanté en public. Armi d ass-n. Nruḥ ar les Allemands, cfiɣ. Nruḥ ar les Allemands, nniɣ-asen, ad ɣ-tɛawnem, ad ken-nɛawen. Nniɣ-as, kunwi, vous êtes les meilleurs. On a utilisé taqbaylit. Nenna-yas, voilà. Ad d-talim, ad tɣennim, ad wen-nwet lkuf, ad necḍeḥ. La danse kabyle. Mi nekkni ma ad d-nali, ilaq ad tceḍḥem, pas de problème. Akken kan i nebda nettɣenni, nettɣenni Cteddu-yi, la chanson-nni n Yidir, ad twalin akka kan mi d-kkren les Allemands ad ceṭḥen. Oh! Wwin les Allemands ceṭḥen la chanson kabyle. Bdan ccḍeḥ, bien. Ttsuɣun. Nekkni ɛla mexduma. Sɛiɣ négocier. Bien sûr. Daɣen mi nexdem le théâtre, bien. Ččuren-aɣ-d la salle les Allemands, nekkni daɣen kif kif. Bdan kan on n'a rien compris. Neffeɣ direct. Ccḍeḥ, bien. Ila Buɛlam, as-yeɛfu Rebbi, c'est un homme qui on rend beaucoup d'hommages. Buɛlam Aguini, membre de l'association Aɣbalu. Ḥaca taḍsa. Donc, on a fait quand même. Tselkem taswiɛt. Donc, nessufeɣ, nexdem les films akked beaucoup de réalisateurs, Ḥemmar Meqqran, l'association Amezgun n Ǧerǧer. Le premier film i nexdem, nsemma-yas d'ailleurs D awal kan, ɣef tmaziɣt. C'est-à-dire, nenna-yasen nfaq-awen belli tfaqem-aneɣ, mais ad nkemmel. Xas akken i tkellxem-aneɣ, mais ad nkemmel. On va jouer. Ils ont pris tous les dominos, ak-qqaren sers taḥjurt tura. Ad d-neddem si lǧib, ad d-nsers taḥjurt. Axaṭer di tmaziɣt, le film-agi, c'est tiré d'un film, Le Dernier Train. Donc, llan sin Imaziɣen, mlalen-d, yiwen iḥemmel mliḥ tamaziɣt, c'est un artiste, mais yessin ara lleɛba-agi, la politique. Yiwen iḥemmel mliḥ tamaziɣt, mi yeɣra mliḥ, yeɣra la politique et tout, yuɣal d ccix n tmaziɣt. Donc, yetbeɛ leqraya et tout. Donc, mlalen-d di le train. Mlalen-d di la gare de train. D'ailleurs, ça a été difficile qu'on filme dans une gare. Ami d-nufa la gare-nni n Coty Texte. L'ancienne gare, din i nfilmi. Ugin ad nfilmi les chemins de fer. Xaṭer c'était les années 95, ismi yella le terrorisme. Ǧǧan chaque caméra est une bombe. Donc, qqimen-d dinna, ad ttmeslayen, as-yeqqar: "Amek tamaziɣt-nni?" Yenna-as: "Tekcem ar lakul." Yenna-as: "Safi, qqaren-tt akkagi tura tamaziɣt?" Yenna-as: "Qqaren-tt." Yenna-as: "I wid i tt-, anwa tt-yeqqaren?" Yenna-as: "D Imaziɣen." "Acu qqaren?" "Tamaziɣt." "S wacu tt-qqaren?" "S tmaziɣt." "D acu tteffɣen?" "Ccix n tmaziɣt." Acu xeddmen après? Sɣarayen daɣen Imaziɣen. Donc, d timɛemmert, réellement. Izmer ara ad d-teffɣeḍ ingénieur en génie civil s tmaziɣt. Izmer ara ad d-teffɣeḍ médecin s tmaziɣt. Ccix yettaǧǧa-d ccix. Xedmen-aneɣ tin ar lǧameɛ. Ccix n tmaziɣt ad iɣer bac ad d-yeffeɣ d ccix, ccix ad d-yeǧǧ ccix akken kan. Ils nous ont piégés. Mais on a accepté. Xaṭer ulac marche arrière. Nenna-d newwi-d ciṭuḥ-agi, yerna nefreḥ, nexṣer, yerna nefreḥ. Yerna nkemmel lleɛb. Même si on a perdu, on va continuer de jouer. Même akken i sen-yehwa ad tricin, neqbel ad tricin, yerna nelɛeb. On perd jamais, nekkni. Déjà, le fait nesleɛb-iten, déjà, c'est bien. Nesleɛb-iten, c'est bien. Donc, on va continuer. Il faut pas abandonner. Ulac idrimen, ils nous ont piégés avec l'argent. Fkan-aɣ-d idrimen, l'Union européenne, fkan-aneɣ-d les subventions. Donc, on a fait des projets, de grands projets. Newweḍ anda kksen-aɣ kullec, nuɣal-d almi d les années 90. Ni siège, ni financement, ni rien du tout. Et les bénévoles-nni uɣen tannumi ttwaxellṣen. Donc, on est désarmé plus encore. On a pris de l'âge. Xaṭer mačči am les années 90, am tura. Donc, anda llan les militants imezwura, anda llan warrac n 80, anda llan tura. Donc, on s'est dispersé. On s'est dispersé. Rnan-aneɣ des événements nniḍen qui n'ont rien à voir akked tmaziɣt. Kkren-d des crises sociales, xelqen-d des crises financières, xelqen-d des pénuries, bac ad nettu yakk tamaziɣt-nni. Mi s-d-tenniḍ yiwen tamaziɣt, non, nekkini tura win i d-yennan ma ulac tamaziɣt, ur ttekkaɣ ara. Tusa-d une association, qqaren nationale, ad ilin les financements, ma tettwaḥeqrem ad ken-ndifandi, société civile, isem-is irkelli. Umbeɛd nniɣ-as i tmaziɣt, dans tout ça, est-ce que tella tmaziɣt? Non, tamaziɣt tura, non. Ma ulac tamaziɣt, ur ttekkaɣ ara. Nekk ɣef tmaziɣt ara ttekkiɣ, ad d-ira dans un parti politique, parce que tella tmaziɣt. Ma qrib ad ikkuli, ad t-id-ssaliɣ, parce que yesɛa tamaziɣt. Le FFS, le RCD, n'importe quel parti politique. Ad t-waliɣ, la yettpatini, yesɛa tamaziɣt, ad s-d-ssaliɣ tamaziɣt. Ad d-ssaliɣ kan tamaziɣt. Sinon, ad wen-xedmeɣ les banderoles s tmaziɣt baṭel, ad wen-traduiɣ les discours-nwen s tmaziɣt baṭel, mais tamaziɣt. Pas plus. Même ad heddren ɣef wayen i sen-yehwan. Mais anda ulac tamaziɣt, am akken i s-yenna Lwennas. Ma ulac tamaziɣt, ulac, ulac, ulac. C'est fini. Nekkni d tamaziɣt. Yerna balak ad ɣ-sɛerqen tagi, wagi d aqbayli, wagi d acawi, wagi akka, wagi akka. Non, c'est faux. Nekkni yakk d Imaziɣen. Même Aɛraben-agi yellan akka dagi, c'est des Berbères. Xas ugin nutni, c'est des Berbères. Ulac ansi i d-kkan. Ak qqaren si 54 d asawen akk i d-lulen wigi, c'est faux. Et 54 d akessar acu yellan? Non. L'histoire d'Algérie n'a pas commencé en 54, je suis pas d'accord. L'histoire d'Algérie a commencé depuis l'Antiquité. Wasmi d-texleq akk ddunit. Nekkini, je crois même que on était les premiers sur la terre. Yerna on a des preuves. On a des preuves scientifiques, philosophiques. Ad d-tiniḍ le plus vieux squelette i yellan dans le monde, femme, c'est Lucy, qui a été découverte au Kenya. Akked le plus vieux squelette homme i yellan jusqu'à présent, c'est l'homme de Ternifine, di Frenda, d amaziɣ. Ad d-afen yiwen-nsen, ad ten-reconnu. Mais pour le moment, d yiwen-nneɣ i yellan, c'est dommage. C'est scientifique, c'est pas politique, c'est pas, mačči d nekkni, mačči d la faute-nneɣ. D nutni i t-id-yufan, même pas d nekkni. Donc, nekkni d Imaziɣen, on peut pas être autre chose. Yakk tidukliwin-agi d-ixelqen, ce n'est pas, mačči d ayen d ayla-nneɣ kan. Mačči kan, c'est pas une question de racisme. On est les victimes du racisme d'abord, nekkni. Nniɣ-d meḥsub, mačči nexleq-d tidukla parce que on a le plaisir de créer une association. Même sans agrément, nkemmel ɣef tmaziɣt-agi. Mačči d lkaɣeḍ-agi i ɣ-iṭṭfen. Lkaɣeḍ-agi, c'est parce que nekkni, nous sommes des légalistes. Nekkni, nous sommes contre l'anarchie. Ffɣent-d des lois pour créer le mouvement associatif, les lois-nni ur ɣ-ɛǧibent ara, nebɣa ad tent-nbeddel, lameɛna ad tent-nbeddel dans le cadre de la loi. I nxeddem ara des actions contre la loi. Bien sûr. Même ad ɣ-d-inin xedmet des actions contre la loi, c'est permis, nserreḥ-awen, ala. Ad netbeɛ lqanun-agi i ɣ-d-tefkam bac ad nbeddel lqanun. Nous sommes contre la loi du 06. Et le reprime le mouvement associatif, nous l'avons toujours dit. Necɛel ticemmaɛin di la rond-point. Nḍewwer-as-d akk i rond-point deg yiḍ, mazal ifuṭ ar ass-agi, necɛel ticemmaɛin parce qu'on était contre la loi. Nferq une déclaration dinna, nenna-d la loi-agi 1206 tenɣa la société civile, tenɣa le mouvement associatif. Nekkni, on veut activer dans le cadre de la loi, d'ailleurs. Et nous, on ne demande pas autre chose. Mais la loi, ilaq ad tili souple. La loi, ilaq ad ɣ-tɛawen. Mačči d les moyens financiers i neḥwaǧ. Neḥwaǧ ara idrimen. I neḥwaǧ ara le matériel. Fket-aɣ l'autorisation ad d-nawi idrimen. Fket-aɣ, ils ont fait des lois, c'est interdit de recevoir de l'argent de l'étranger. Nutni i yettaken ara. Alors que ad twaliḍ ara ttawint tmura nniḍen, Sénégal, le Mali, ara ttawint deg idrimen si l'Europe, le Maroc. C'est des milliards de dollars ara s-ikecmen ar tmurt-nsen. C'est pour développer tamurt-nsen. Nekkni wid ay yessufɣen idrimen ǧǧan-ten, wid ad d-iskecmen i ten-ǧǧan ara. C'est malheureux. C'est-à-dire pour moi, les gens qui ont fait ces lois-agi, soit ils n'ont pas réfléchi, soit ils sont contre tamurt-agi. Je ne suis pas d'accord amek i xedmen les lois-agi, on a toujours dit. Nexleq-d, nekcem di le mouvement associatif parce que nebɣa ad développer la culture-nneɣ. Nebɣa ad développer tamurt s yiman-is. Le mouvement associatif, on va développer encore la culture-nneɣ et la langue-nneɣ s yiman-nneɣ. Nesselmed tamaziɣt, ur nurǧa ara. Mulud Mɛemmri a activé pour la culture, mebla ma yurǧa ad d-xelqen le mouvement associatif et tout. Donc, ad d-uɣaleɣ ɣer umezruy, le mouvement associatif culturel akk amek i d-ixleq, axaṭer yakk les associations culturelles i d-ixelqen ɣef tmaziɣt. Ḥaca ɣef tmaziɣt, au départ. C'est pas pour autre chose. C'est pour développer la culture berbère. D'ailleurs, yakk ismawen-nsent akk, mi ara teṭṭfeḍ les anciennes associations, Idles, Amugar, ad d-tafeḍ Aɣbalu, ad d-tafeḍ Aseklu, Taneflit, yakk les mots yellan di lexique n tmaziɣt, ad tjebdeḍ akka, ad d-tafeḍ tella une association derrière qui existe. Aɣbalu, il y a deux. Tella yiwet di Bouira, tella yiwet, tagi d-nxelq nekkni dagi. Donc, d tamaziɣt i ɣ-yewwin ar, i yellan d aɣbel amezwaru. I yellan d aɣbel amezwaru. C'est pour ça que nekkni acu neqqar i les associations, si zik, mi ara txedmeḍ une pièce théâtrale, ilaq ad tesɛu un objectif n tmaziɣt. Soit ma txedmeḍ la pièce théâtrale-nni s taɛrabt, neɣ s trumit, s tefransist, elle doit véhiculer la culture. Ilaq le thème de la pièce-nni, ilaq ad d-yettmeslay ɣef wayen yeḍran di tmaziɣt, ɣef tyemmat, ɣef tmaziɣt, ɣef umezruy, ɣef umennuɣ. Neɣ ma ulac, ma tebɣiḍ ad txedmeḍ, par exemple, une pièce théâtrale yesseḍsayen, c'est pour faire rire le public, ilaq ad tili s tmaziɣt. Tu vas véhiculer la langue. Soit tu véhicules la culture, soit tu véhicules la langue. Mer d lebɣi, tu vas véhiculer les deux. Mais des fois, yettuḥettem ad truḥeḍ à l'étranger. Ilaq ad fehmen acu bɣiḍ ad d-tiniḍ. Truḥeḍ ar Bumerdas, bon, Bumerdas atan texleḍ, llan Leqbayel, llan cṭuḥ les arabophones, mais lukan ad truḥeḍ dans des régions arabophones carrément, anda ulac aṭas Leqbayel, ur fehmen ara, ilaq ad k-id-fehmen. Ilaq ad k-id-fehmen acu bɣiḍ ad d-tiniḍ. Donc, tu peux faire une pièce en arabe, Il faut passer le message. Qu'ils comprennent, en français, mais c'est la culture-nneɣ. La tenue de la pièce et tout. Xaṭer une association culturelle, je suis pas d'accord nekkini que l'argent d'une association culturelle i d-cerwen s tidi, soit c'est l'argent des cotisations, soit c'est une personne i ɣ-ten-id-yefkan, soit c'est une subvention, ad ruḥen juste pour faire rire avec une autre langue. Llan les artistes pour faire ça, mais nekkni les associations culturelles, nesɛa une mission qu'on doit remplir. Nesɛa un objectif. Tamaziɣt, elle est en train de disparaître. Tamaziɣt, surtout tura. Xaṭer nekkni, nous sommes, qqaren-as, nous sommes un peuple oral. Nekkni, wa yeqqar i wa, tura nuɣal deg uxxam ur nettmeslay ara. Kul yiwen yesɛa la télévision di la chambre, kul yiwen yesɛa la tablette-ines, balak d si texxamt ar tayeḍ ur nettemwali ara pendant toute l'année. Neɣ i nhedder ara pendant toute l'année sans se rendre compte. Donc on transmet rien à nos enfants, ulac acu i sen-nettak di tmaziɣt. Alors que la langue la tettruḥu, tutlayt la tettruḥu. Aṭas n tɣawsiwin i ɣ-iruḥen. Ad teṭṭfeḍ, yiwet tikkelt neṭṭef-d akkagi ijeqduren-agi yellan akka deg ufexxar, mkul yiwen amek as-yeqqar. Tabarda yiwen ak-yeqqar d acbal. Ini-as d acu-t wagi, ak-yeqqar d acbal. Ini-as mais tu es malade, ci xir susem. Ur tessineḍ ara, ur tessineḍ ara. Ini-ak d acu d acbal. C'est-à-dire iruḥ akk. Wagi facile. Alors imagine tura keččini as-temmeslayeḍ. Yiwen nniɣ-as anwa i d Mulud Mɛemmri, ak-yeqqar d l'université Mulud Mɛemmri. C'est pas la personne, d leḥyuḍ. Anwa i d Mulud Mɛemmri? Et wigad-agi ad temsɛef, igad yellan deg unnar n yidles. Mačči d amsebrid kan. Donc c'est pour ça que ilaq ara aɣ-truḥ. Xaṭer dagi ara ɣ-truḥ. C'est-à-dire aɣ-truḥ s'il y a pas de production. On doit sauver ce qui reste. On doit produire. C'est un devoir. C'est un devoir. On n'a pas besoin de beaucoup de moyens. Zik cfiɣ, asmi nella, wellah, le problème d'argent, il ne se pose jamais. Ad d-nini, yella le festival Slimane Azem deg Ugni Geɣran, anwa ara iruḥen, d amennuɣ i nettnaɣ anwa ara iruḥen. Ad ternuḍ ad tafeḍ i lǧib-ik, ad ternuḍ. Yiwen yesɛan afurgun di l'association, jamais d-nnan les membres, ilaq tura ad nkotizit bac ad nɣali casse-croûte. Toujours win ara yeddun, yella toujours yiwen ad ixelleṣ, yella yiwen yefka-d afurgun, yella yiwen. Nettruḥu à l'aventure, i neẓra ara même pas, c'est la jeunesse. I neẓra ara même pas nruḥ ar Bgayet, les sacs à dos, yallah. Stop transport, i neẓra ara peut-être ad ɣ-ččen wuccanen, i neẓra ara. Mi nettruḥu, on savait pas. Tura, mi s-tenniḍ i yiwen ad truḥeḍ, ilaq-n 10 millions bac ad truḥeḍ ar Wehran ad t'exposeḍ. Ad tekruḍ le bus, il faut les prendre en charge, il faut les autorisations. Donc, umbeɛd nuɣal, c'est pas n'importe qui i izemren ad yettekki dans une activité culturelle. Uɣalen, umbeɛd, en même temps, wigad ikerhen tamaziɣt, ad d-ttawin n'importe quoi, les théâtres-nneɣ, sen-ttaken les subventions, nekkni wigad n dagi ulac win ara ten-id-iɛerḍen. Qqaren c'est un échange culturel. Ad d-awin, mais nekkni nessufuɣ ara. Donc, umbeɛd, nufa-d les associations, ḥaca le militantisme-nni d-iqqimen. Le fait numen s tmaziɣt, neqqim akken umbeɛd, tikwal tura avec un peu de recul, mi ara ttwaliɣ nekkini ar deffir, cfiɣ, les marches n l'MCB ttruḥun-d les militants-nni n zik, l'Académie berbère. Yiwen deg-sen d'ailleurs, melmi kan i yemmut. C'était un blanc, akken i waḍi. Ẓer amek i ɣ-d-ittwali, yebɣa ad ɣ-issuden akk akkagi mi iwala tamaziɣt mazal ad tettkemmil. Cfiɣ d acu d ɛlayen, c'est un bloc. Ad yelḥu di la marche, ad yettaṭṭaf les photos, yeqqar mazal, quand même on a transmis quelque chose. Yeqqim di lɣerba acḥal en exil. Yekcem-d, yufa-d mazal tikliwin ɣef tmaziɣt et tout. Ẓriɣ yeqqar-d xedmet ciṭuḥ d aṭas. Ma ciṭuḥ kan akka d aṭas. Et c'est vrai. Kini, je vais vous raconter une anecdote, njerreb-itt. Ismi nexdem le premier lexique n tmaziɣt. L'association, donc, nebda-d après, nessemɣur lecɣal. D'ailleurs, jamais t-id-nidikti. Nexdem-d une fiche, nni-as on va corriger le lexique yellan. Xaṭer le lexique n Mulud Mɛemmri akked le lexique i d-yeffɣen irkelli, il a été, il y a des mots ttwaxedmen par militantisme. I d-ufan ar isem-is ad s-semmin. Ad s-semmin. Wacu ad nadi fell-as? Ad s-semmin sumara, ad s-nsemmi tin n waman dɣa dayen. Netta, non, balak, il y a Nezmer ad nefk akter. L'étymologie du mot et tout. Donc, nexdem-d une fiche, nexdem-d chaque langue, amek i s-qqaren. Et puis, peut-être ad nekkes la langue gar ta. Ad d-fkeɣ un exemple. Par exemple, ad ṭṭfeḍ amcic, un chat. Nekkni neqqar-as amcic, les Touaregs qqaren-as moche. Donc, nekkni nessexdam moche-agi zik. Mi nessexdam-it, le matou. Ccɣel i dessin animé, ad d-tiniḍ sendheɣ moche, yessendeh taraṭiwt-is. Après, llan wid yeqqaren amcic, mais nekk ufiɣ-t-id moche. D amcic-nni i mi ttsemmin zeɛma isem wis sin, voilà. Donc, le matou d amcic s trumit. Donc, nenna-d moche, ad s-nsemmi d le matou, amcic, c'est des propositions i d-nenna. Ad d-nini, par exemple, iṭij. Nekkni neqqar iṭij. Les Touaregs qqaren tfuyt. Les Icawiyen qqaren-as tafukt. Tafukt. Umbeɛd, nekkni tafukt-agi neqqar-itt-id i lḥaǧa yesɛan beaucoup d'énergie. Beaucoup d'énergie. Donc, nenna-d ad t-nessexdem i l'énergie solaire. Puisque ulac l'énergie solaire s tmaziɣt, ad s-nsemmi tafukt. Donc, sima sima, netta, bon, après nsemɣur, nsemɣur, nufa-d plus de 36 000 mots i d-nufa s tmaziɣt. Imi tɛawdem ajmaɛ neɣ i tqeɛdem? Mi d-njemmeɛ. 36 000 mots i d-njemmeɛ i tmaziɣt. Après qqimen akka, tagi teččur, tixzanin ččurent d les fiches-nni. Nerna-d, nimprimi-d, umbeɛd nufa-d aṭas. Après, nenna-as ad nexdem un séminaire sur le dictionnaire n tmaziɣt di la culture. Donc, newwi-d la maison de la culture, nessawel pour 60 conférenciers. Yella Beḥbuḥ Leḥsen, Meqqran Cemmim, Ɛmer Mezdad, Rabeḥ Ɛlawa, aṭas i mi nessawel. Tella Nabila Ǧeḥnin, ad s-yeɛfu Rebbi. Aṭas n les doctorants en linguistique. Mais il se trouve qu'ass-nni, malheureusement, ur neẓri ara belli ad telɛeb JSK les demi-finales. Ur netbiɛ ara le foot. Netbeɛ sur les 36 qu'on a invités, sur les 60 conférenciers, ruḥen-aɣ-d à peu près 13. 13 personnes i d-yusan. La culture ad tettṣeffiṛ. Ni le public, ni rien du tout. Ḥaca les 13 personnes, ni la presse. Il y avait Le Pays à l'époque. Yenna-aɣ-d un journaliste, ma ad tannulim. Puisque ulac i wen-d-usan ara wigad. Nniɣ-as ad ciwreɣ. Nabila Ǧeḥnin, ad s-yeɛfu Rebbi, tusa-d ɣur-i, tenna-yi-d, balak ur tannulim. Ma tannulim, l'association-nwen truḥ. Truḥ. Xedmet avec 13 personnes. Yuɣal nniɣ-as ad ciwreɣ akk win meqqren dagi-nni, le plus vieux militant i yellan gar-aneɣ, Dda Yidir Ayt Ɛemran, ad s-yeɛfu Rebbi, win yeṭṭfen la HCA, nniɣ-as a Dda Yidir, acu twalaḍ? Nessawel i 60 personnes, ruḥen 13. Yenna-d, teẓriḍ a mmi acu ad k-d-iniɣ? Yenna-d, nekk si Wehran i d-ruḥeɣ. Tessawlem-iyi-d, ruḥeɣ-d. Yenna-d, nekk isehel-iyi ad ceɛleɣ amutur, ad uɣaleɣ. Ma va ma tannulim. Yenna-k, mi ad k-d-iniɣ. Yenna-k di lgara-nni, yenna-d, nekkni, ma yiwen i d-iruḥen ɣer La Réunion, ad inejmaɛ d yiman-is. Ma weḥd-k i telliḍ, xdem, annule pas. Dɣa nniɣ-as, la presse, on annule pas. Yenna-d, vous n'annulez pas. Ur d-ruḥen ara lɣaci, nniɣ-as, on annule pas. Yella un journal iceɛl-aneɣ-d akken ilaq. Déception, 60 personnes invitées, ruḥen 13, mais ça s'est bien passé. Le train a démarré. Nenna-d ass-agi nusa-d ad ndémarrer le train n dictionnaire n tmaziɣt, yerna ad idémarrer. Llan wid i d-nerkib ara, ad d-rekben di les prochaines années. Ass-agi, ad ndémarrer s 13, azekka ad d-yali yiwen, ad d-yali kra ad rsen, wiyaḍ ad d-alin jusqu'à la fin. Yerna le train-agi ad t-nessiweḍ. Donc, il faut jamais abandonner. C'est le conseil que je donne à toutes les associations. Même ad tiwɛir teswiɛt, même ad tewqeɛ tugdi, même acu s-yehwan ad d-yeḍru, il faut jamais abandonner. Jusqu'à la fin. Axaṭer tewwiḍ-d, tu n'as pas démarré seul d'abord, bac ad tdécideḍ kečč ad tḥebseḍ. Tiddukla, c'est un ensemble de personnes. Mačči d yiwen. Rran-k ar uqerru n tmacint, axaṭer umnen-k. Tteklen fell-ak ad tessiwḍeḍ tamacint-nni à bon port. Mačči rran-k ar uqerru n tmacint, tu es président de l'association élu par l'Assemblée Générale, mačči bac ad sen-tiniḍ le prochain virage à droite, nekk ad ruḥeɣ à gauche. Il y a une responsabilité. Et puis, il y a le principe fondateur. Ɣef acu d-texleq l'association Abrid Amezwaru? Ɣef acu nnejmaɛen imezwura? Xas ulac-iten dagi imezwura, le principe fondateur ad yeqqim. Mazal-it. Tu veux changer d'objectif? Sawel-asen i les membres fondateurs. Wigad innejmaɛen Abrid Amezwaru, mačči l'Assemblée Générale tura. Sawel-asen i wigad innejmaɛen Abrid Amezwaru, in-asen tamaziɣt-agi finalement, lḥiɣ-d, lḥiɣ-d, finalement, bɣiɣ ad beddleɣ. Ur k-ttaǧǧan ara. Il vaut mieux dissoudre l'association, i tezmireḍ ara, tu arrêtes. Ḥbes, neɣ tixer, ma llan wid ad tt-ikemmlen. Mais il faut jamais abandonner le terrain du mouvement associatif. Tagi, akka, tiswiɛin-agi deg akka nettɛici akkagi, nɛac-itent déjà. Nɛac-itent pire. Nɛac les périodes de répression, ur nserreḥ ara. Nɛac les périodes de crise sociale, personnelle. Ad d-tafeḍ iman-ik, arraw-ik ulac acu ara ččen. Kečč ad tettazzaleḍ ɣef wiyaḍ. Nɛac des périodes très, très difficiles. Nɛac des périodes d'euphorie. Anda tout marche bien. Idrimen llan, wigad ara iqedcen llan, awi-d kan s nndeh. Mais tiswiɛin. Akka, nettali nettṣubbu. Akken i s-yenna yiwen umedyaz, yiwen ufennan, tiɣilt i yekfan fell-aɣ ad tban mazal tayeḍ. C'est-à-dire, anef-as ad d-tban tiyaḍ. Tura on est habitué. On est habitué. On est habitué à ce rythme. Yewɛer kan isem ara naweḍ à l'objectif ad nefqeɛ. Xaṭer on s'attendra pas. On s'attendra pas. C'est des moments ad ten-nɛic, xaṭer wigad les iɛdawen-nneɣ ur sɛin aucune arme. Ur sɛin aucune arme. Ur sɛin ara une culture s wacu ara ɣ-d-wten. Ruḥen ad d-ttawin akk si tmura nniḍen. Le plaisir de saboter. Nekkni nesɛa une culture, nesɛa une tradition, de l'histoire, oui. Nesɛa des habitudes. Ouais. Nous sommes un peuple complet. Ouais. Nesɛa une histoire. Ouais. Yiwet tikkelt, je vais vous raconter une anecdote. Une association n Blida, sawlen-iyi-d, bɣan ad ẓren lmir. Ils avaient rendez-vous avec l'APW n Blida, et je le dis parce que c'est une réalité. Ratin-asen le rendez-vous. Finalement, nnan-asen istufa, on peut pas vous recevoir. Nutni, ils étaient en formation. C'est des enfants, hein. Llan en formation bac ad ḥefḍen amek ttfonctionnent les administrations, les élus. Nekkini imir-nni lliɣ élu di la mairie. Le mandat-agi iɛeddan. Donc, lliɣ élu di la mairie, ssawlen-iyi-d nekkini, nnan-iyi-d, est-ce qu'on peut voir un responsable, axaṭer c'est dans l'exercice, ilaq, nnan-as ad truḥem si Blida ar Tizi Uzzu, nnan-as, pas de problème. Vous allez voir le maire, yerna ad tḥeḍrem même ma une assemblée. Donc, ruḥen-d, nnan-as di Tizi Uzzu, c'est possible. C'était la première fois i d-kecmen ar Tizi Uzzu. Blida, c'est des arabophones akk. Kecmen, donc, nvisiti-yasen akk la mairie, nvisiti akk l'état civil, ils ont vu, kecmen à la salle de délibération, nnan-asen ass-agi, d kunwi ay ixedmen l'assemblée. Donc, xedmen, nnan-asen yiwen deg-wen ad t-désigner d le maire. Et puis, on va vous diriger amek ara txedmem l'assemblée, ad wen-d-nini, il y a un ordre du jour, nessefhem-asen irkul. Umbeɛd, une fois kfan, iɛǧeb-iten lḥal, nnan-as tura amek i ɣ-tettwalim nekkni? Meḥsub la région de Kabylie, amek i tt-twalam? Ça m'a vraiment plu les réponses-nsen. Yenna-d nekkni qqaren-aɣ imawlan-nneɣ belli Leqbayel sɛan athar. Mbeɛd nniɣ-as d acu d lathar? Nnan-d kunwi tesɛam llebsa-nwen, wiyaḍ ur sɛan ara. Kunwi tesɛam les bijoux-nwen propre à vous. Kunwi tesɛam tizeɣwin-nwen propre à vous. L'architecture-nneɣ, il est propre à la région. Nesɛa aussi l'histoire. Nesɛa des fresques, tout ça. Et finalement, ẓran d acu i aneɣ nekkni. Donc, ça nous a vraiment plu. Et nekkni nous ont éveillés, axaṭer nesɛa s wayes ara ndifandi iman-nneɣ. Nesɛa igerrujen. Sɛiɣ jeddi, yiwen ad k-yini sɛiɣ ara jeddi, il est malheureux. Yesɛa ara jeddi-s, nekkni nesɛa jeddi-nneɣ. Nekkni nesɛa Cacnaq, nesɛa Jugurṭa, nesɛa Masinisa. Nesɛa s wayes ara, nesɛa les philosophes. Nesɛa Saint Augustin, c'est le père du christianisme. Nesɛa wigad irefden ssif ɣef la religion musulmane, Ṭariq ben Ziyad. Et c'est tous des Berbères i iruḥen à l'Espagne, on a conquis l'Espagne. Nesɛa Hannibal qui a encerclé Rome. Ad ɣ-d-fken yiwen kan akkagi am Hannibal, neɣ ad ɣ-d-fken yiwen am Ṭariq ben Ziyad. Les peuples-agi la ɣ-yettruẓun, wigad-agi i yettisin, ad ɣ-d-fken yiwen nsen, sinon vous avez une culture. Yak la culture, moi j'aime pas critiquer les autres cultures. Elles sont toutes semblables. Les cultures, qqaren-as les cultures sont comme des vases communicants. Elles donnent et elles reçoivent. Mais yenna-yas Gandhi, yenna-yas je veux, dans le meḥsub je veux, meḥsub c'est faire un vœu. V O Ssarameɣ. E E U X. Je fais un vœu. Je veux que soufflent sur mon pays les cultures du monde entier, avec le plus de liberté possible. Mais je n'accepterai à aucune d'entre elles de me piétiner ou de me déraciner de mon sol natal. C'est-à-dire, qebleɣ akk les cultures, mais qebleɣ ara tin ay yekksen. Yeɛfu Rebbi a Lhacimi, ad tt-id-nekfu s tagi, asteqsi-inu n taggara a Lhacimi, amek i tettwaliḍ tidukliwin gar iḍelli d wass-a? Teẓram, c'est la conjoncture qui a changé, mačči d les associations i ibeddlen. Les associations mazal-itent. Axaṭer nesɛedda-d yiwen n lweqt, ula d nekkini yiwet tikkelt, j'étais, lliɣ ccɣel dderɣleɣ, nniɣ-as waqila nekkini yella wanda ratiɣ, u anda yerati le mouvement associatif, on n'a pas transmis quelque chose qui a fait que truḥ tmaziɣt-nni. Ismi sellen akk ṛṛay deg furguten avant 2001. Anda truḥeḍ ad tafeḍ, mačči ṛṛay, ad tafeḍ l'oriental-nni, anda truḥeḍ ad tesleḍ, win ɣur-k cemɛa kini d ay i yellan. Yiwen uṭaksur deg Raz, nniɣ-as awi-d kan ad waliɣ bac ad tt-id-aɣeɣ, walaɣ-tt kan CD-nni, wteɣ-t-id si ṭṭaq-nni, dɣa yessers-iyi-d deg ufurgu-nni. Heureusement, Nouvelle Ville ar da yeshel. Ulac. Ḍeggreɣ-as-d CD-nni. Nniɣ-as c'est fini. Leḥqen-d les événements de 2001, j'ai compris belli tout au fond de nous-mêmes, yeggan yiwen n Jugurṭa. Yella toujours yiwen n Jugurṭa daxel. Jamais ad t-kksen. Xaṭer il est invisible. A Rebbi-nni irkelli, ad llin akk ula akka, ad afen ala idammen, jamais ad afen Jugurṭa-nni yeffren. Donc, il est toujours là. Le mouvement berbère, il est toujours dans notre cœur. Il suffit ad neǧǧ ciṭuḥ ad d-akin akk les Ad nɛawed ad neddukel. Pour le moment, nous sommes un peuple pacifique. Oui. Nous sommes un peuple, c'est notre culture. Ulac aberrani ur yekcimen ara ar tmurt-agi n Tmazɣa. Ɛeddan akk les peuples du monde, les Byzantins, les trucs, on les a tous reçus am atmaten-nneɣ. On a fait des échanges commerciaux, wwin-aneɣ akal, wwin-aneɣ zzit-nneɣ. Toujours, mi d-uɣalen kan ad s-neḍs. Nous sommes un peuple qui sourit. Nesɛa le visage-nneɣ, il sourit. On est accueillant. Et ayen akka ara nkemmel, xaṭer ça fait partie de notre culture. Mais jamais zemren ad ɣ-beddlen. Mais ayla-nneɣ, ayla-nneɣ, yemma-tneɣ. Ḥbes. Dagi ttekkaɣ ara. Dagi ça devient sérieux, ttekkaɣ ara. Kan ad k-yini, nekkini yemma teɣra ara, n'a pas eu la chance d'aller à l'école. C'est un cousin, yekker-d, c'est un islamiste, iḥemmel irkelli le mouvement islamiste des années 90. Yettas-d ar taddart, Nekkni, nous sommes une famille de commerçants, donc ad neffeɣ ṣṣbeḥ si taddart, si Larebɛa ad nṣubb, tameddit ad nuɣal. Win yeqqim dinna. Yemma as-thedder i weltma tamecṭuḥt, tettmeslay s teqbaylit, yuɣal iruḥ yenna-yas ilaq ad s-tḥefḍeḍ ciṭuḥ taɛrabt i yelli-m-agi, axaṭer asmi ad tekcem ar lakul, ad tuɣal ur tettissin ara neɣ ma ulac. Tenna-yas nekkni d Imaziɣen a mmi. Nniɣ-as a baba, ziɣ ula d kemmini txeddmeḍ lpulitik. Taǧeɛlala nekkni. Tanemmirt Lhacimi. Tanemmirt, s lferḥ d ameqqran i d-telliḍ gar-aneɣ, aṭas n tmussniwin i d-nerna ɣur-k, sɛiɣ tarzeft d tamecṭuḥt, mbeɛd tarzeft-agi ad nsiwel i Seddiri Fadwa. Ad s-d-tefk tarzeft-is, dɣa i d-tas Lhacimi, imi tettanspiri-d aṭas deg-s. Tarzeft-iw nekkini d tamecṭuḥt, d asefru d amecṭuḥ, dɣa di lxaṭer-ik a Lhacimi, d wid i ɣ-d-isellen. Tbuddeḍ temẓi-k i umussu. Tbuddeḍ temẓi-k i umussu, tesweḍ tutlayt d tawerdiẓ. Ur tessineḍ acu i d ɛeggu, xas aḍar yeɛfes tirget. Lhacimi, kečč i d ajgu, ass-a ad k-nili d tayet. Tanemmirt-inek. Ad s-d-nsiwel i Fadwa.